Kua tau mai te tū matatenga ki runga i a tātou o te ao Māori i te matenga o tētahi o ngā pou mātangireia i para i te huarahi mō ngā mahi pāpāho Māori. Ko Whai Ngata te toihau o mua o te Tari Māori o te Reo Tātaki nei, ā, ko ia tētahi o ngā pā whakawairua i mauriora mai ai ngā hōtaka pakoko tawhito pēnei i te karere nei me Waka Huia. 40 tau ia e whakaheke werawera ana kia hua ake te tini o ngā hōtaka kaupapa Māori i te reo tātaki nei, ā, hei tā Irena Smith, nā Ngata te tokomaha o ngā kaipāpāho Māori o te wā nei i āta poipoi, i āta whakawhanake. Ko ia te kaitohutohu i te tokomaha, te kaiwhakaora i te reo Māori. Ahakoa nō hea te mita o te reo, e tika ana ētahi, e hē ana ētahi. Nō reira, ehara te mea he whakawā tō wai i te reo e tika ana, engari ko te mea nui, kia tika te reo. Kia tū, kia aho, kia mataara. Nō te tau 1983 ka tīmata a Te Karere. Ko Whai Ngata rāua ko Derek Fox ngā kaipānui. Kāwanatanga mō tēnei kaupapa. Ko te I tērā wā he upoko mārō a tauiwi, kāre rātou e hiahia kia mahia tēnei mahi i runga i te pouaka whakaata, ā, kore rawa rātou i āhua rata atu ki tēnei āhuatanga, nā mātou tonu e pēhi a rātou kia mahia. E whā tau i muri mai ka pāhotia te hōtaka Kotahi Haora i roto i te reo Māori, ko Waka Huia te ingoa. Ko te mahi kē pea he whakarongo ki ngā ngā rīpene e mau ai ngā reo o ngā koroua, kaua ko ā rātou kupu anake e whakamahi, engari ko te rere o te reka o te reo. Ko Tainui Stephens tētahi o āna tauira, kaimahi hoki. Ahakoa te matatau o te tangata nei a whai, e kore e meatia nei tērā mātauranga ataahua ōna hei, hei patu i a mātou. E kāo. Koia kei a ia mō te ringa tauawhi, mō te ārahi i te, i te kuare. e rapu ana i ēnei momo mātauranga. I roto i āna mahi katoa, he tangata pūmau ki tōna Ngāti Poroutanga me ngā kōrero a ōna mātua tīpuna. Tō mōhio ki te reo, ah, kai runga noa atu koe. Ka rongo tonu au i tērā mita nā te ou i a tāua i roto i te tari e kōrero noa iho nei. Ka, mā te kanohi o tōku wairua, ka kite tonu au i a koe e tohutohu mai ana i a mātou e rangatahi ana, e tupu ake ana i roto i tēnei ao kawe kōrero. Nō te tau 2008 ka whakamutua ia hei rangatira mō te Tari Māori o Te Reo Tātaki. Nā reira e boss, kei te aroha ake ki a koe. Moe mai, moe mai. Moe mai rā. Ināianei, ko mātou e kaha nei ki te pupuri i te mana o te karere me ngā akoranga nāu i homai, hei taonga mō te iwi Māori me Aotearoa whānui. Nō reira, kia mōhio ai tātou ki ngā whakaritenga mō te tangihana o Whai Ngata, me tarapeke atu tātou ki a Irena Smith. Irena. Nō te ata tonu nei ka wehe atu te taonga o te mate i Tāmaki Makaurau kia takoto mai ki tōna marae o Hiruharama. Kei te tatari mai te rahi o Ngāti Porou mōna, ā, hei te kotahi karaka i te ahiahi o te Wenerei ngā karakia whakamutunga mō tō tātou Pāpā, e Scotty. Tēnā koe Irena i ēnā whakamārama.